Hey, do not screw because Hello guys, hello people. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to your location, wherever you are watching me from. If this is your first time of coming across my YouTube channel, please guys, consider to subscribe to my YouTube channel. Follow me on Facebook page, follow me on TikTok, same name, YouTube Secretary. For my old subscribers, thank you guys. I really appreciate you guys. Guys, I beg, una still dey share my video. Una press the notification bell in case we upload any new video. You will be the first to be notified. Thank you guys and God bless you. Guys, na our Nollywood actress Ekene. Ekene celebrates her Reverend Father. Guys, Ekene na be the first celebrity wey me dey see say e dey carry God matter for head. Wey she call herself Jesus last born, na truth, guys. I really believe her, the way she take dey do her things. Upon all the fame, but she still carry God matter for head, carry am for head like gala o, guys. We need to learn from all those people wey be say dem dey show positive things to the world, wey dem dey bring up positive things. Dem no make you open hand for things wey be say your hand no reach. Dem no make you open your hand for where you never reach. Dem no let you go wear shoe wey be say e no go size you. Dem let you do your hand, do as your hand reach, guys. See Ekene o. Although the video don still tey, I don first tell una before say anytime wey me myself take see anything, na e be say na I take dey carry am dey come out. Anything wey I see say e get positive impact on people, e be say you go fit learn from inside, I go carry am come, guys. So wey I first talk say your own money no be my own money. My own money no be your own money o, guys. Wetin dey inside wey be say e dey nice for inside, na you go take, no be when person take carry am come out, no be we go take, guys. Ekene just come surprise her Reverend Father for church, guys. Just come celebrate his birthday. Maybe the pastor no even, the Reverend Father no even ready say, "Ah, I wan celebrate my birthday o," but he surprise say her member carry the surprise, he carry am, she carry am come. Why God no go surprise am for everything wey she dey put hand? Why God no go surprise her for everything wey be say she dey do? Why God no go surprise her wey be say the place wey she no expect say she go reach am, she go reach am? She go reach am. Na make am no good make you dey envy person because you no know some things, good things wey be say people don still do before. Because when you, good thing be like seed, even wetin no good na still seed. Anyhow wey person take sow the seed, person go reap am. If na good one, person go reap am. If no be still good one, person go still reap am. Seed na seed, but oh, try make we dey sow good seed down. See everywhere now, see as everybody dey surprise her up and down because of the seed wey she don still sow down before. And those good seed wey she dey sow down, so she go just continue to dey reap am dey go. Very soon now, God go still bless am with pikins dem. The pikin go still dey reap am because dem go see am say, "Ah, which person be your mama?" You go say, "Ah, na this person, na Ekene, Nollywood actress, na be my mama o. Ah, the woman too dey nice o. Ah, who be your papa?" "That this person be my papa o." "Ah, your papa dey nice o." So e good make we dey sow good thing down. No be only we go reap am. Even our pikins dem, our generation dem, dem go reap am. So make we try make we dey nice to people. Make we try make we dey good to people. If you near person, the person no need you for body, you fit comot, you fit run leave am, you fit run for the person. But at least you get that good mind to people. Learn to treat people well. Learn to just dey nice to people. No mean say you must come celebrate the person, come make birthday for the person. Just dey nice to people. When you see person wey be say e dey celebrate, just as this girl dey celebrate other people, na no say, "Ah, she dey do like say na she na good pass." No, na just her way na be that one. Na just she want make people wey be say dem dey around am, make dem dey happy. So guys, make we learn to dey learn good things for this social media wey be say we dey always dey enter, because person wey go talk say, ah, he or she no dey enter social media a day, na few people. So whether na social media, whether no be social media, but when you see good better thing, make we dey learn from all those things. Make we learn good things so that people sef go see when you learn that thing, another person go come still learn from you. Pikins dem wey dem dey come for down go come still learn from you. Make we dey learn good things, make we learn better things, see say something wey be say e dey like this, we go take from inside. I no say make person wey be say no get money, make e go be say go dey make birthday for people, but just dey good to everybody, so that make the everywhere make e dey good to all of us. Wey you see who dey celebrate, no condemn am say, ah, e dey show say na him get money pass. Just celebrate with the person, whether the person invite you, whether e no invite you. Celebrate the person for your heart, celebrate the person for your mind. If you fit still tell am congratulation, congratulate them. As you dey congratulate people, na so God sef go dey do your own. As me dey congratulate them, na so God sef go still dey do my own. Thank you guys, and God bless you. See you on my next video, and please subscribe to my YouTube channel. Bye guys. In Jesus' name we pray. Amen.